Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Middle East Academy onorár muntu házir óiye uggwá beca beci zoruri grammaror class loiyóre. Te aijja añára saiyum de, zemon añára honikkáre zodi fusár gorí de óile grammar ki fusár goillé añára diyan ekkán jinisor nam hoói grammar partor, zemon hoói de ki tense asé, parts of speech asé, active voice, passive voice asé, tarfor conditional sentence asé. Zende niki cúrur mazé hokkán diyan vital goron asé, e grammar bútore ekkán zoruri part óiye de ki conditional sentence hoódde nan. Okay, tóile añára ze video mazé saiyum de conditional sentence hoódde íba ki? Conditional sentence óiye de sair kisim. Conditional sentence óiye de sair kisim. Protom óiye de zero conditional, first conditional, second conditional, third conditional. Conditional sentence sair kisim, yián mone rakíba protomote. Aijja añára video mazé saiyum de zero conditional ore. Okay, tóile zero conditional hoódde íba ki? The zero conditional is used to talk about general truth, scientific fact, or situation that are always true when a condition is met. The result always happen if the condition is fulfilled and is typically used for the things that are always true or fact. Onorare añí bari hotár mazé, ek hotár mazé añí añárar bácar mazé hoitó sailé, conditional sentence hoódde, zero conditional sentence hoódde íbare estemal goré de, honó ekkán sadharon truth, sóiyi hotá ókkol hoibálla, zende niki yián goríle yián óibo. Zemon faní gorom dile gotgoraibó, há, zor dile zobin bizi zaibó goi. Endilla zein general, yián gorí dile yián óibo. Endilla ekkán hotá nai, tui yián goríle yián óibo, tui górot zaile tore tobai maribó. Endilla e dóronor zein ekkán hotá asé, yá. E hotá, e inre estemal buzá de óiye de ki zero conditional sentence. Okay, tóile añára yá sai, zero conditional sentence structure sai añára. Fottí uggwá yar mazé duwá part táke. Fottí uggwá conditional sentence or mazé duwá part táke, uggwá óiye de if clause ar uggwá óiye de main clause. Tóile íbar structure óibo de, zero conditional structure óibo de, protome if tákibo, if baade present simple, añí onorare to ede onorara video íba no fodole sai félaiyo, simple, present simple tense ot diba. Tóile if or fore present simple tense tákibo, yar fore abar main clause or mazé zaiyóre de ki tákibo, present simple tákibo. Tóile añára kissú mesal sai de óile buzite sohoj óibo. Ek number, if you heat water, zodi tumi faní gorom do de óile, it boils. In ki óibo? Gotgoraibó. Yiánor facts ó, zemon, water always boil when it's heated to 100 degree Celsius. Ortát faní zehón 100 degree gorom ó, water always boil, faní hoddé hámica ki bole gotgora, when zettór mazé it is heated, zehón íbare gorom diya, gorom de, hoddúr degree, 100 degree Celsius gorom dile faní hoddé gotgora, hane? Tóile bole de fact. Yar dui nombor so, if you touch fire, zodi tui oinore dóro de óile it burns. Tóile yián ki dibo? Tuáñr oin, ortát tui oinor mazé furiba, engori de. Zodi oinore dóro de óile tui oinor mazé furiba. Zemon oin dórile oinot furiba hoddé nan ki? Hámaká yián goríle yián óibo, oin dóijjo de óile furiba. Tóile facts ó, fire always cause burn. Oin hoddé yián hámica ki goré? Ki fura de. If you touch it, zodi tui dóro de óile. Tóile oin dórile tui ki goriba? Furiba. Yián goríle yián óibo. Tóile añára aró kissú example sai. Tin nombor de, if it rains, zodi zor dór de óile, the ground gets wet. Zobin ki zaibo? Bizi zaibo. Zemon so truth, general truth ore buzai yar mazé, whenever it rains, zettór mazé ki dibo? Zor de, the ground always get wet. Zobin hámica ki zagói? Bizi zagói. Tóile zor dór de óile zobin biziba, yián sababik. Yián óilde general truth. Tóile sair nombor so, if you mix red and blue, zodi tui lal oddo asmani rongore milo de óile, you get purple. Tui hondilla rong faiba? Purple color íba faiba. Tóile fact or mazé so, the combination of red and blue, ortát combination ókkole milai don. Lal oddo asmani rongore milai dile tui always result, hámica ki faiba? Result hísabe faiba de ki purple hoddé rong íbare faiba, purple rong. Mane, fañs nombor so, if people don't drink, zodi manúice, if people don't drink water, zodi manúice ki no há de óile, faní no há de óile, they get thirsty. Ítarattu ki lagibo? Fanír tiras lagibo. Yián óilde general truth. So, not drinking water always make people thirsty. Ortát faní no háile manúicor hámica ki ó? Manúicottu fanír tiras lage. Faní no há de óile manúicottu ki lagibo? Not drinking water always. Zodi hámica tui faní no há de óile makes people thirsty. Manúic ókkolore ki goré? Fanír tirasi ola bana ba fanír tiras lage engori de. Te onora hás gorí añí in barir mazé buzar, in uggwá uggwá loi in detail dhoóñr dhoóñr lamba lamba class gorá za, hás gorí añára to dóijjo hom, añára bari bari jinis saibólla sai, e dur lamba dóijjo loi saibólla no sai. Yián lla bóli onora añí barir mazé inore explain gorí di. Te onora hoddúr buzzó no buzzó nan comment box or mazé zanai aiccó.